Ohayou gozaimasu, selamat pagi semua. Di video kali ini saya akan unboxing Canon G7X Mark II. Saya beli di Jepang ya, kemarin. Kalau kalian sudah video saya yang kemarin, pasti kalian tahu. Ini dia, saya beli di Labi, Yamada Labi, Tokyo. Kita langsung buka saja ya, ada apa saja. Ini dia, boxnya. Canon G7X Mark II. Nah, saya juga beli juga nih tasnya sekalian. Ada susunya, harganya, lagi nih kartu yang kalau butuh tinggal telepon. Oke, langsung saja. Saya mau jelasin harganya dulu ya. Saya beli habis totalnya Rokumang Rokuseng Yongyaku Gojunie. Rokumang Rokuseng Yongyaku Gojunie. Harga kameranya kemarin saya dapat harganya Gomang Kyuseng Habyakueng. Kalau dirupakan ya 6 jutaan lah ya. Terus ininya, tasnya seharga Byoyaku Hachijueng 100 ribuan. Byoyaku Hachijueng. Terus saya juga beli film layar anti goresnya Nanayaku Gojueng atau 80.000 ya. Ini totalnya nih Rokumang Seng Goyaku Sanjueng atau 6.150.000-an plus pajaknya. Totalnya nih tadi pajaknya nih ya, Yongseng Goyaku Kyujunieng. Jadi kalau di total Rokuseng Yongyaku Gojunie. Ini total seluruhnya, jadi pajaknya mahal. Saya juga dapat juga nih Hongsomaiso. Sudah kita unboxing. Sebelum kita unboxing, ini saya mau jelasin dulu di luarnya. Nih bagian kardus luarnya. Kalau di Jepang modelnya seperti ini, kalau di Indo seperti apa ya? Kalau beda tulis di kolom komentar. Nih, depannya ada Canon, terus gambar Canon G7X Mark II-nya seperti ini. Terus dari samping sampai Canon, ada gambar Canonnya plus layarnya, PowerShot G7X Mark II. Samping sebelah sini, sampingnya lagi Canon, belakangnya lagi Canon PowerShot G7X Mark II plus nomor ini ya, nomor kameranya ya. Oke, masuk ke bagian yang paling intinya. Oke, kelihatan gak nih? Ada digit 7 HS system dan 1,0 CMOS 20,1 megapiksel. Besar juga ya. 24 mm 24 mili width 4,2 kali. Dan ini lensanya f1.8 sampai 2.8 WV. Ada WV ini. Ya. Ini for Japan only.
Kalau sama silahkan tulis di komentar, kalau beda tulis juga biar semuanya tahu bedanya kalau keluar di Jepang sama di Indonesia itu seperti apa bedanya. Oke, langsung saja kita unboxing. Langsung saja kita buka ya. Dari mana kita buka dari sini? Pelan-pelan. Oke, masuk kah? Yus. Teng. Bisa. Film yang saya beli kemarin juga nih, harganya berapa tadi? 750 yen nih. Beli langsung. Ini adalah kartu garansinya selama 1 year, 1 tahun. Nomor serinya. Produknya ini nomor serinya. Ini stempel dari Yamada, Denki, Tokyo. Oke, harus ditulis ya kalau ada masalah. Nah, ada nama, alamat, nomor telepon, tahun, dan lain-lain. Double garansi 1 tahun. Kalau di Jepang 1 tahun, kalau di Indonesia berapa tahun? Seumur hidup. Terus ada kitabnya, jangan kitab ya. Ini adalah buku panduannya atau Hong Meisho bahasa Jepangnya. Dari kata Hong buku, Meisho dari kata Setsumeisho atau pemberitahuan ya, buku panduan, namanya buku panduan. Kawasaki TQX Marto. Ini apa beda di Jepang? Ini versi Jepang ya, kalau versi Indonesia bagaimana? Pertujuannya Indonesia ya. Nanti pokoknya. Terus dapat juga apa nih? Ini juga ada panduan gini. Garansinya Meso buku panduan kanan atas satunya. Terus kita lihat bagian dalamnya. Kok di sini ya? Baterainya. Warnanya kok ini enggak putih ya? Nih kalau di Jepang warnanya seperti ini. Agak grey. Abu-abu ini. Hasil Canon. Kayaknya putih kalau di nonton di Indo itu ya. Tahu ya. Dapat 1 doang. Juga strapnya buat pegangan. Ini dia charger. Udah cukup ini strap, baterai, ini charger. Ini kertas lagi apa nih? Warning, the air runs. It is some zero. Important safety instruction. 7 instruction. Danger to resist the rise of fire on the electric. Carefully follow this instruction. In the set of the flow does not the power. Authorities and the X-Men look at the from the configuration for the power of
juga nih di Jepang ya. Ini dia nih yang terakhir nih, udah kotak seperti bak mandi. Singkirin dulu. Ini dia. Teng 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 teng. Ini dia yang ditunggu-tunggu. Wow. This body Canon K7X Mark II. Itu saya mau pasang ini ya, layarnya dulu ya. Sebagai review. Dari bagian depan. Ya. Ini ada tombol on off-nya di sini, power button, dan ini adalah untuk lensanya, focal lens, lens button ini ya. Terus ini buat mengatur video atau manual atau FVTV, portrait, otomatis, dan lain-lain. Ini seperti DSLR ya, keren. Dan di sini ada lubang mikrofon mic. Dari bagian samping ini ada wifi nya, tombol wifi di bawah. Bagian samping ada tombol wifi, terus di atasnya ini buka, ini kabel HDMI ya. Oke, bisa connecting ke komputer kalian atau PC kalian untuk transfer data. Terus ada tombol menu, bisa menu program video, info set untuk setting. Masuk ke bagian bawah, ini buat ya, ke tripod atau apalah, berpegangan seperti ini. Oh ini ya, masih saya pakai. Untuk sini ada baterai, mana bukan? Ini cuma digeser, terus ada lubang untuk baterai sama memory card. Di sini ya, di atas, jadi ada lubang baterai, di atasnya lagi untuk memory card. Kita masukkan aja ya baterainya tadi. Masukkan baterainya dulu. Mana? Masuk, terus masukkan memory cardnya. Pas saya beli tidak dapat memory card, harus beli sendiri, tapi saya udah ada nih memori 32 GB. Terus yang ini berapa GB ya, lupa. Ini cuma 4 GB ya satu, terus yang 32 ya biar gede. Masukkan, ada baterai, ada memory card.
tutup terus geser lagi, wis PNG. Oke, kita coba ya aktifin power off nya, on off nya. Modot, bahasanya modot. Dan di sini pas baru nyala ada pengaturan tanggal, tahun, dan bulan. Setting dulu. Nih, masih dalam bahasa Jepang ini. Oh, aksara Jepang. Setting dulu. Aku mau lihat settingnya ini. Nih, kita setting ke, dia tinggal geser ini atas bawah ya. Ini kan 2018, 19. Jadi sesuaiin ini tahun berapa. Ini kan ada kanji tahun, ini ya, tahun, bulan, hari, nen, nangatsu, nanichi. Nah, ini udah 2018, oke kan? Setting ini bulan 2 ya, 2. Terus ini tanggal berapa ya? Lali ya tanggal piro ya? Tanggal piro ya? 18 Juhaji ya. Tahu nggak nih jam berapa? Saya bikin videonya. Nih, jam 5 pagi. Mau menjelang subuh nih. Masih ngantuk ya. Ke tanggal 18 ini ya. 3220. Oke, Juhaji ini Ci. Niseng Juhaji nen. Nigasu Juhaji nichi. Oke. Tahun 2018 bulan 2 tanggal 18. Waktunya sesuai ya. Nih di iPhone saya. Tentang hampir. Menunjukkan kok langsung berlangsung. Jam 5:06. Oke. Jam 5 pagi. Jam 5 lebih. Kita setting 7 menit ya. Oke. Oke. Ini kan waktunya ya. Ini dapat Kairo. Tokyo aja ya. Oke, udah oke ya, udah tersetting. Terus tinggal bahasanya ya, setting bahasanya. Ini di bahasa nih. Ini di sing itu warung. Kalau tahu aku belum tahu nih nyeting bahasanya. Di mana bahasanya? Oh. Ini nanti. Oh, iki ketemu. Oke, bahasanya ini Nihongo, bahasa Jepang. Waduh, hilangnya nanti. Klik. Terus change ke English. Set. Oke. Lupa kalau ini udah ada touchscreen ya. Jadi kelebihannya ini udah touchscreen, udah layar sentuh. Jadi memudahkan kalian untuk men-setting. Oke,
Ini dia penampakannya. Oh. Ini ya. Enggak. Oh, fokus. Oke. Wih, keren, putih. Kalau udah bisa kepakai, ini dia. Kenapa saya beli Canon G7X Mark II? Karena ini praktis, baterai kalau bahasa Jepangnya. Jadi kalian yang nggak pengen ribet, yang nggak pengen gonta-ganti lensa, jadi kan nggak bisa diganti-ganti lensanya, tinggal tekan ini butang, tinggal klik, udah kalian bisa langsung bikin vlog kayak gini, bla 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 bla. Nih, kalian langsung bisa nyebut kalian vlogger, gampang kan? Tinggal gini, nah, udah praktis. Jadi kalian nggak usah beli mikrofon eksternal yang gede itu. Ini udah nggak ada, ini udah ada nih. Ini udah ada mikrofon. Jadi udah nggak pasang, udah suaranya udah ya lumayan lah, lumayan bagus. Terus harganya merakyat. Yang nggak murah banget, nggak mahal banget, sedang-sedang gitu loh ya, sedang-sedang saja. Ini belum dipasang nih ya, pasang nggak ya, pasang nggak nih kayak ini, pasang lah ya. Jadi buat kalian para YouTuber vlogging, kalau mau beli kamera, nih cari yang bisa kameranya di kedepan ini, dilempar ke depan. Jadi kalian bisa lihat wajah kalian sendiri, di fokusnya kemana. Ngapain beli kamera yang kameranya nggak bisa dikedepanin seperti ini ya? Satu kelebihannya. Terus dua, ini bentuknya kecil, bisa dimasukin ke kantong, nggak usah pakai tas yang gede gitu. Pengalaman yang kemarin-kemarin saya bawa kamera DSLR itu udah bawa banyak lensa gede, ribet, pegel pas bawanya. Ini kan praktis ini ya, cuma masukin, nah, klik butang vlog, bla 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 bla. Oke, udah jadi. Harganya tadi ya, tak kursin ke Indonesia. Gumang Kyuseng HP Kueng. Kita langsung lihat nih berapa kayaknya kode ini, kode rupain kebalik. Oke.
omang kuseng HP aku nih, kameranya saja 7.671.023,3 rupiah. Ini harga kamera di Jepang. Kalau dirupiahin, kalau nggak dirupiahin ya ini cuma 59.800 yen. Kalian malah murah. Kalau di Indonesia berapa? Tulis di kolom komentar ya. Kalau menurut orang Jepang ya, misalnya di sini rata-rata gaji orang Jepang, bukan gaji saya. Gaji orang Jepang itu rata-rata 1 mang ya, atau 1 juta seharinya. Dikali berapa? Atau 30 kali 26 ya. Ya kisaran 30 jutaan lah gitu ya untuk beli kamera ini. Kayaknya kan tadi 7 juta, ya hitung aja 8 juta gitu ya. Jadi buat beli kamera ini cuma 8 hari kerja atau 1 minggu. 1 minggu kerja udah dapat kamera Canon ini. Kalau di Indonesia berapa minggu kalian bisa beli kamera seperti ini? Misalnya sehari 100.000 ya. 100.000 untuk dapetin ini kalian butuh, kalau sebulannya misalnya 3 juta gitu, 2 bulan, nah berarti harus kerja 2 bulan semingguan ya, 2 bulan seminggu baru bisa dapat seperti ini. Kalau gajinya sehari 100 ribuan 2 bulan. Kalau orang Jepang cuma 7 hari seminggu udah dapat seperti ini. Bayangin murah nggak orang Jepang? Itu harganya Canon G7S Mark II di Jepang. Seperti itu. Orang Jepang cuma 7 hari dapat Canon, orang Indonesia 2 bulan seminggu baru dapat seperti ini. Kalau yang sehari 100 ribuan ya gajinya, atau bahkan kalau yang pengusaha 1 hari pun di Indonesia bisa dapat seperti ini. Oke. Oke, itu dia unboxing Canon G7X Mark II in Japan. Ini kualitasnya asli Jepang ya. Jadi ini dirakinya di Jepang. Buinya atau komponen dalamnya di Jepang asli. Dari tangan-tangan orang Jepang asli. Jadi ini kualitas Jepang 100%, 100% quality in Japan. Kalau di Indonesia sama aja, cuma beda tangan. Kalau ini tangan orang Jepang, kalau di Indonesia mungkin tangan Indonesia. Jadi harganya bisa dipangkas lebih murah. Karena di sini tahu aja sendiri, kalau gaji orang Jepang sehari aja hampir 1 juta atau 1 juta lebih bahkan. Untuk bikin satu ini, harganya cuma berarti 100 ribuan mungkin ya. Nih, bayangin. Saya kadang berpikir orang Indonesia itu bisa beli kamera semahal ini coba. 2 bulan gaji lebih buat beli kamera seperti ini. Orang Jepang kalau misalnya 2 bulan gaji untuk beli kamera seperti ini ya mungkin hanya 5% atau 10% yang mau beli ya. Yang mahal banget. Kalau misalnya diberikan harganya 60 jutaan ya, siapa yang mau beli coba? Tapi kalau yang kalian cuma pengen vlog biasa sehari-hari ya, bla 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 bla, kau usah ngapain buat beli Canon mahal seperti ini ya. Kalian bisa pakai handphone, smartphone atau apalah ya, seperti ini mau vlog nih buat seharian. Tapi kalau udah profesional vlogger, udah profesional, udah pengen untuk ngasilin uang, money ya, kalau memang ya bisa beli seperti ini. Kualitasnya lebih bagus daripada handphone, smartphone. Itu dia. Terus ada charger, ada strap, terus baterai. Udah gitu doang, nggak ada yang lain. Oke, sampai di sini dulu video saya hari ini. Jangan lupa like,
kalau kalian yang suka, subscribe juga ya, buat biar bisa nonton video saya berikutnya. Dan jangan lupa share juga. Dan kalau ada yang mau tanya silahkan tulis di kolom komentar seputar Jepang apa aja. Kalau ada yang mau request, pasti saya langsung balas. Dari Mishima Shizuka Jepang, saya Isan Jericho, Canon G7X Mark II. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Jane. Mata kondo.